apa ndi audio ya Boneka lendo yomwe akuyankhula mzimayiyo akumutchula dzina kuti Leme. Mzimayiyo maona wake adachita ngozi. Mzimayiyo wayambitsa kabungwe. Mzimayiyo ku kabungweko wayitana abwana amene akupangidwa force kuti ayankhe apereke mayankho za imfa ya amuna ake. Ndiye anyway mukudziwa kalenso ndiye basi mumvere kenako mudziwa kuti Leme ndi ndani nanga abwana ake ku estate ndi ndani. Munhu wake sanatchule dzina, ifenso tingatchule dzina. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Kuti Leme ndi ndani nanga abwana ake ku estate ndi ndani nanga mwamuna wa Leme ndi ndani. Leme mzukulu wanga, ndiwe wekha amene unasala ku banja lathu, ndipo kumulanje kwanjeza tikamanena kuti tasala ndi mwana amene anapita ku sukulu ophunzira bwino ndiwe Leme, ndipo ine ndimakunyadira. Ndipo ine nditamva kunena kuti iweyo chichitikireni imfa ya mamuna wako imene papita nonso pano miyezi 8, imfa yomvetsa chisoni imene pakana lero aliyense samamvetsa. Kodi zindatheka bwanji mamuna wako kuyenda ulendo wosasanzika pa siku losayiwalika chifukwa cha kutchuka pamene yamagwira ntchito yotamandika yowaposa abwana ake ku estate. Mamuna wako Leme anatchuka kuposa abwana ake ku estate ya kumulanje, koma abwana ake ndi anzawo adampangira upo ndikumpanga chipongwe. Ndipo iwe ukuziwa mmene zidayendera. Aliyense m'muzi mwathu adali nawe kumbuyo, kukuyikira iweyo kumbuyo kukhala nawe pa nthawi ya mavuto amene unkakhala onjenjemera. Dziko lonse lidali lonjenjemera. Aliyense kumuzi kwathu kwanjeza adali odandaula chifukwa mamuna wako adali mulera khungwa, mamuda wako anali okuta wina aliyense samanyoza. Ndipo azibale athu ochokera ku Nsanje, ena akuchitipa, ena akunkhotakota, ena akunjinji, amati akabwera kumulanje amatha kuona kuti Leme adakwatiwa ndi mamuna wanzeru, bwana yapa kampani yapa estate osatira kwa bwana wapa kampani ya estate kuno kumulanje. Koma imfa yake ya mamuna wako idagwedeza ngakhale maiko akunja kumene amatigula tii adadabwa kwambiri kuti zatheka bwanji kuti mamuna wake wa Leme akamwalire pa ngozi imene maansala pakana lero. Ngakhale iweyo Leme ulibe, ngakhale olomayi yako, ngakhale ine ankulo wako ndilibe maansala kuti kodi chinachitika makamaka ndi chani. Ngakhale ripoti la kuchipatala silidabwere lotisimikizira, ngakhale kunabwera ripoti lina limenenso ife akubanja silidagwirizane nazo. Ine nditamva ngati malume yako kunena kuti sopano ukufuna upange foundation ya muzina la mamuna wako kuti anthu akuno kumulanje azithandizika, ana azithandizika, kulipirira ana sukulu, kuthandizira zitukuko zina ndi zina. Inetu malume yako ndinali onyadira, ndipo ndinkadziwa kunena kuti zimene zizi zinali zotheka kale chifukwa iwe ngati mzukulu wanga ine ndimakudziwa kuchokera siku limene unatuluka m'mimba mwa amayi wako. Leme, iwe unabadwa mwana wamkazi koma wanzeru, mwana osalankhula, mwana wa ma-action. Chichitikire nthawi imene ijayo ya ngozi kuzafika lero anthu ankakamba za iwe. Kodi Leme atiuza kuti chani? Utatulusa programu imeneyi imene meeting yacho yoyamba ikuchitika mawa malinga ndi malipoti amene achoka kumuzi, tidali tosangalala. Koma sopano ine ndili ozizidwa kwambiri. Komanso ndikulandira mafoni kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene akundifunsa kuti kodi mzukulu wanu chamugwera ndi chani. Ndamva kuti ati wayitana abwana aku estate akumulanje amenenso akumveka ndi mbiri yokuti adatenga nawo gawo pa imfa ya mamuna wako kuti abwere nawo ku meeting imeneyi. Ndizoona ndakhala ndikukuyimbira koma foni yako sikugwira. Ndikunena ndi inunso azinzake
ake aleme tamufunseni kuti ati ndizoona ankulu anu afika pakana potulusa audio kuti aziwe ku msonkhano umenewu kapena meeting imene ikuchitika mawa ku Lilongwe ati mwayitanisa abwana akumulanje amene anali abwana a mamuna wako kuti azakhale guest of honor. Koma ngati izi zili zoona, Leme mzukulu wanga wakukuloza ndi ndani? Ndipo ngati uli kapena kutenga malangizo wakuuza malangizo amenewo ndi ndani Leme? Kapena mwina iweyo ndikuphunzira? Kapena tutanena akuchimuna kapena akunamiza? Kapena amayi yako akunamiza? Si onse Leme amene amakuyimbira m'manja ndikumakuyimbira malikhweru ndikumakuyimbira miruzi ndikumakupangira nthungululu ndiye kuti amakukonda. Si onse. Ku Malawi kuno anthu ndionama kwambiri, anthu alibe chilungamo. Ku Malawi kuno kwa anthu ambiri ndionama. Ukhoza kumakhala nawo choncho iwe ndikumaona ngati zonse zili bwino koma akukunyenga. Iweyo ndiwe mboni. Nthawi imene ijayo ya maliro a mamuna wako ambiri adathawa. Olo kampani yake imene amayendesa mamuna wako yapadera akati akaweruka ndikumakayendesa kampani yake, anthu ambiri anatengatengako zinthu. Ena amene munkawadalira kuti awawa ndiye anzathu amene akugwira ntchito ndi mamuna wanga tikunena pano anathawa. Ndipo lero kampani nje idatengedwa ndi anthu ena amene ankakhulupirira kuti agwira nanu ntchito limodzi kuti legacy ya amuna anu ikhale bwino. Lero iniyo zoona Aleme mwamuyitana ati bwana uja pamene chilungamo chake sichidaziwike kuti kodi adachita ndi iyeyo adatenga nawo gawo sizinaziwike. Ndipo pangopita mezi 8 yeniyene lero mukukamuyitana bwana kuti akakhale nawo pa meeting ndipo akakhale guest of honor komanso mwampasa mpata kuti akalankhule chifukwa kuyenera kukalankhula. Nanga mungamuyitane bwana wa ku estate kumulanje akakhale kumene koko ku meeting iye osalankhula osachitapo contribute? Kodi ndi chani? Kuphunzira kwambiri kapena chitaoni? Leme ndikulankhulatu ndiwe ndipo amene muli naye pafupi mumpase Leme foni imeneyi kapena audio imeneyi kuti azimvere yekha chifukwa ine ndikamuyimbira foni yake sikumveka sikugwira. Nthawi zambiri so ndikamamulangiza amakhala pesa kuyankha samayankha china chilichonse. Mwina ndimaganiza kuti zimamukhuza beza mamuna wake. Koma Leme zoona miezi 8 yangopitapo miezi 8 chaka sichinathe. Mwina ukanadikirira upange chiriza ndikumadzakhala ni maganizo amenewa. Inetu ndikuvutika ndi mafoni kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene akundidziwa ine komanso akudziwa kuti iweyo ine ndine ankulo wako Leme. Zoona waganiza motani? Ndipo wakunamizayo ndi ndani? Kapena wakulozayo ndi ndani? Kapena ukupanga ngati zijama panga andale kunena kuti there is no permanent enemy in politics? Kapena mukufuna muchite apply ma theories aku college? Chimene chichi ndichodandaulisa kwambiri. Ndikulephera ine Leme kuyankha mafunso. Anthu akundifunsa kunena kuti zukulu wanu watani wamunamiza ndi ndani? Pachatu Amalawi anakukuta Leme ndipo Amalawi ambiri akhumudwa chifukwa ichi ndiye chilungamo chake. Onse amene akundiyimbira mafoni akuonesa kuti akhumudwa ndi zimene zachitikazi. Kodi iwe Leme zoona ungamuyitane munthu amene anatchuka nthawi imene ijayo mpaka lero ndi otchukabe kuti anatenga nawo mbali pa imfa ya mamunako ukamuyitane ku meeting yokuti akhale nawo? Leme watani kodi iweyo mwana wanga? Leme ukundililisa ine Leme. Leme iweyo zoona Leme. Nditani ine wankulu wako? Si onse amene apapo ukundiphunzitsa kuti si onse amene amapita kumaliro ndikukapeza anyake amaliro akulira iwonso ndikumalira ndekuti anyake wali pachisoni. Nkutheka kuti anyake amakhoza kukhala pachisoni koma chonama. Si onse amene amapita kumaliro ndikumamva chisoni ali ndi chisoni. Izi zikundiphunzitsa zambiri chifukwa ndikulandira mafunso ndikulandira mafoni. Iwe mwana wanga zukulu wanga Leme watani kodi? Ndiwe wa ma principles Leme watani kodi? Usamakhulupirire munthu pa dziko lapansi. Unaziona wekha amene anthu anakuthawira. Unaona ngakhale abwana ako kumene kunachitikira ngozi kuja sadapiteko pakana lero kunkhota game reserve. Zoona Leme ndakudandaula kwambiri. Ndakudandaula Leme, ndakudandaula ine Leme.
koma mwina mawu angawa siwakhulupirira, mawu awawa siwamvesa, koma mawu lino Leme uzandikumbukira ine, uzandikumbukira ine ankulu wako, uzandikumbukira ine ankulu wako. Kumwambo wako sindibwera Leme, sindibwera kumwambo wako. Meeting yako upange ndi anthu amene wowo, koma ine uzandikumbukira. Ine ndikanena chimakhala chimenecho, anthu amene ukufuna kupanga nawo ubwenzi lero Leme azakutembenukira pamawa, suzakhulupirira Leme. Ziko ndiloopsa Leme, ziko ndiloopsa. Usamangowaona anthu sikukhalakhala koma chilipo amakonza kupanga choyipa, koma mawa ndikumachikana. Lero siwaona aja amajambula anthu kuchikwawa, ajambula audio yawo, ajambula video yawo. Yo ndinyoza ine kunena kuti zimene ndimanena ndizonama, koma video ndajambula ndine, masa video yachoka kuchikwawa konko. Ziko lapansi ndiloopsa Leme. Ngati alipo ena achakuuza kuti umuyitane bwana wakumulanje azakhale nawo pamwambo okumbukira kapena kukhazikitsa foundation ya mamuna wako, uzakhumudwa siku lina. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most dead and dangerous child from Jeza Village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.